Täna on 25. november 2013. Priit, sa oled olnud Andas 4 päeva. Mis sa arvad sellest kohast? Mul väga meeldib Anda, sest see on väike rahulik linnak turistide poolt puutumata. Inimesed on kõik siirad ja keegi ei ürita sulle midagi pähe määrida, väikse pille müüa või massaasi või mõnda tuuri pakkuda. Et see meeldib mulle kõige rohkem. Andas on väga ilus rand. Põhimõtteliselt võid seal üksinda pikutada, ei ole mingit turistide suminat ümberringi. Sul on mingid erilisi momente või erilisi mälestusi nendest päevadest? Ja see käidud snorkeldamas, väga ilus pilt avanes. Vee all ka koopa ujulas, see käidud, mis mulle meeldis. Aga kõige huvitavam on ikkagi kohalikega suhtlemine ja näha, kuidas nad täpselt elavad siin, millistes oludes. Ja. Aga lisaks puhkusele sa tegid ka Andakidzi juures paar päeva vabatahtliku tööd, et räägi sellest palun. Aitasin siis kaasa valguspudelite tootmisel ja paigaldamisel. Sain osaleda protsessi igas etapis, alustades pudelite pesemisest ja aukude lõikamisest, kuni siis inimeste kodudes pudeli paigaldamiseni. Ja see juures sain näha, milline efekt täpselt sellel pudelil on. Efekt oli silmaga märgatav, toba sai palju valgem ja inimesed olid väga õnnelikud, kui nad endale selle lambi tuppa said. Sa oled nende paari päeva jooksul kohtunud siin paljud inimestega. Mis sa nagu kohalikest inimestest arvad? Kõik inimesed on lihtsalt nii sõbralikud ja rõõmsameelsed ja abivalmid igal võimalikul juhul tahavad sulle lihtsalt head. Näiteks Lito, kellega ma koos käisin lampe paigaldamas, tahtis mulle osta joogid, küpsised, asjad poest oma raha eest, kuigi tal väga seda raha ei ole, nii et ma muidugi keeldusin. Aga kuidas nad suhtuvad nagu selles, et välismaalane tuleb ja teeb siin nendega koos tööd mõned päevad? No, kõik olid ikka väga üllatunud, kui ma sinna mägi külla läksin ja pool küla jooksis kokku ja vaatasid, mida ma teen ja kõik lapsed olid väga, väga elevil. Okei. On sul äkki anda mõnda nõuannet või soovitust, et miks ka teised eestlased võiksid tulla siia Andasse ja miks nad võiksid tulla näiteks vabatahtliku tööd tegema mõneks päevaks? Mõned päevad oma puhkusest. See on lihtsalt väga huvitav kogemus ja samas saad teha head teistele, olla kasulik mingil määral. Ja täiesti väga huvitav kogemus näha inimeste elu täpselt nii nagu on. Väga huvitav, soovitan kindlasti. Aitäh sulle ja head puhkuse jätku! Tähkutsumast ja loodan, et saan kunagi veel millegi kasulik olla. Tame!